নমস্কাৰ বন্ধু বান্ধৱীসকল ওয়েলকাম টু কম্পিটিশন কেয়াৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্স ডেইলি কন্টেন্ট সমূহলা আগবঢ়া আগতে বলক আজিৰ কোট অফ দা ডে টু চাই লওঁ You never fail until you stop trying by Albert Einstein and this is such a powerful quote you see আমাৰ সকলোৰে কিছুমান ড্ৰিমছ থাকে ৰাইট আৰু সেই ড্ৰিমছ বিলাক কিছু শ্ৰেণী মানুহে হয়তো একেবাৰতে পাই যাব পাৰে আৰু আনহাতে কিছু লোক এনেকুৱা থাকে যে they face some kind of hurdles right একেবাৰতে সেই গোলছখিনি এচিভ কৰিবলৈ নোৱাৰে But in spite of that, যদি হে particular মানুহজনৰ মাজত হে particular person জনৰ মাজতে এটা attitude আছে ঠিক আছে এবাৰ ফেইল কলো কি হ'ব আকৌ এবাৰ দিম দুগুণ উৎসাহেৰে দিম then trust me that particular person is still on the process right no one can fail that person right কিন্তু ইয়াতে আকৌ মই কৈ থওঁ যে যদি হে particular মানুহজনে যদি ভাবি লয় এবাৰ হে hurdles black face কৰে যে মোৰ দ্বাৰা নহব যেন লাগিছে let me quit this right then only that particular person will fail on his dreams or else if that particular person has perseverance enough right has that patience has that courage again to fight for his dream then believe me no one can fail him he will surely one day or the other day will achieve his dreams all right okay আৰু এখিনি হৈছে আজিৰ কন্টেন্ট হ'ব যিবোৰ আমি ডিসকাস কৰিম আৰু আমাৰ ফাৰ্স্ট টপিকটো লোৱা হৈছে দা ইণ্ডিয়ান এক্সপ্ৰেছৰ পৰা হাইপাৰ গ্লোবালাইজেশ্যন এণ্ড দিস পাৰ্টিকুলাৰ টপিক ইজ ইম্পৰ্টেন্ট ফ্ৰম জিএছ পেপাৰ 1 পাৰ্সপেক্টিভ ৰাইট জিএছ পেপাৰ 1 ত আসলতে এটা সিলেবাস আছে যেটো গ্লোবালাইজেশ্যন হয় তাৰ অন্তৰ্গতত এই হাইপাৰ গ্লোবালাইজেশ্যনটো সোমাই পৰিব হেকানে দিস ইজ আ ইম্পৰ্টেন্ট টপিক কাৰেন্ট কনটেক্সটটো বুজো আহক কাৰেন্ট কনটেক্সটটো হৈছে যেহেতু 2022 চনত আমি বহুতখিনি global developments দেখিলো হয়নে আমি দেখিছো ইউক্ৰেইন ৰাছিয়ান ওয়াৰ হল তাছতে সাইলেন্ট ইকোনমিক ওয়াৰ এটা চলি আছে বিটুইন ইউএস এণ্ড চাইনা হে টাছল এটা চলি আছে ৰাইট ওভাৰ দা হেজেমনি সো এই ব্লাকে এটা পইণ্ট কৰিছে যে যেটো হাইপাৰ গ্লোবালাইজেশ্যনৰ ফেজ আছিল হেতু যে হে চেইনটো ব্ৰেক কৰিবলৈ সক্ষম হলে পাৰ্টিকুলাৰ ইভেন্টস খিনিয়ে ঠিক আছে হে টেকনিক্যালিটিজ ব্লাক হাইপাৰ গ্লোবালাইজেশ্যন নো কি হয় হেখিনি ভালকে বুজিম কিন্তু আমি হাইপাৰ গ্লোবালাইজেশ্যন বুজাৰ আগতে প্ৰথমতে জানি ল'ব লাগিব about গ্লোবালাইজেশ্যন কি হয় গ্লোবালাইজেশ্যন right globalization means integrating the Indian economy ami Indian economy perspective ere ei globalization bujibole chesta koiso with the world economy hoine eta ami joti amar Indian economy to with the world economy merge koribole sao hoine ami dekhisu je bharatot thakiye we are providing services to so many other countries as well right he resources adi kori hok guti eta borderless world hoi joa nai jano ইমান সুবিধা হৈ গৈছে মোৰ যদি এটা কিবা বেলেগখন কান্ট্ৰি জ্যাকেট এটা পছন্দ হৈছে সো উইথ দিস গ্লোবালাইজেশ্যন ৰাইট হে ব্ৰিজখন এটা আমাৰ কাৰণে উলাই নিছে যত উই ক্যান পাৰচেজ এনিথিং ফ্ৰম এনি পাৰ্ট অফ দিস ওয়াৰ্ল্ড ৰাইট আমাৰ ভাৰতৰ পৰা মানুহবিলাকে এটা সাৰ্ভিসেস লৈ আছে বেলেগ বেলেগ কান্ট্ৰিজৰ পৰা মানে টেকনলজিস লৈ আছে adi kori so this is a very definition of globalization right it is the outcome of policies of liberalization and privatization agote apunake mon koribo je amar bharat borkhonot যেটো এটা ক্লোজ ইকোনমি টাইপ আছিল রাইট বাট লেটার ডিউ টু দ্য এলপিজি রিফর্মস আমি দেখিলো যে আমার কান্ট্রি আমার ইন্ডিয়া ইট গট ওপেন টু দ্য ওয়ার্ল্ড রাইট তার ফলে যেটো গ্লোবালাইজেশন বহুত ডাঙৰ এটা পেস ললে ঠিক আছে It is an outcome of various policies that aim to transform the world towards greater interdependence and integration. Our mool uddeshya of this globalization is to create a borderless world. ঠিক আছে so this is about the globalization. It globalization কিছুমান arguments আছে right কিছুমান advantages আছে disadvantages আছে আমি advantages সমূহৰ কথা যদি চাও so greater access to the global markets আমি পাই যাও যেটো মই কৈছো আমাৰ যি দৰকাৰ হয় we can take from any parts of this country of this world that's advanced technology পাই যাও মানে কিছুমান হে টেকনলজি পাবলে বহুত মানুহৰ ৰিসাৰ্চ এণ্ড ডেভেলপমেন্টৰ দৰকাৰ হয় but with time with globalization with the help of globalization we can easily buy or purchase that particular technology from any countries right jodi ami kiba bhal dekhisu kiba defense equipment hok any ji kono dhornor ei blakot ami lobo parim better future prospect ase for large industries of developing countries right employment opportunities u bahut ahi gol ami bharatot thaki jotto ami te ji kono employment opportunities lobo parim hoine কিন্তু ইয়াৰ কিছুমান ডিসএডভান্টেজও আছে কাৰণ ইয়াত দেখা পোৱা গৈছে benefit accrue more to developed and less to developing countries কাৰণ developed black hotter reach হয় just toka binimoy teloke he resources sob loi loi
মানে যদি এদিয়া ভেৰি বেসিক এটা এক্সাম্পল যদি দিওঁ চাইনা আসলতে ইহতি এটা বহুত এক্সপানশনিষ্ট পলিচিজ কৰি আছে ৰাইট ভিলেন বনি আছে অফ দা হোল ওয়াৰ্ল্ড বাট তেওঁলোকৰ যদি ভিজনটো চাই হতে বেয়া কাম কৰি আছে ডেফিনেটলি কৰি আছে ইহতৰ ভিজনটো চাওক 15 years ago যেতিয়া ইকোনমিক ৰিসেশন চলি আছিল হয়নে কাৰো ওচৰত হে ইমান সামৰ্থ্য নাছিলে টু ইনভেষ্ট ইন এ পুৱাৰ কান্ট্ৰি কাৰণ সবৰে আসলে ইকোনমি ইমান বেছি ডিগ্ৰেড হৈ গৈ আছিল হে সময়ছোৱাত চাইনাই কি কৰিলে ইহতি ইমানখিনি দূৰদৰ্শী আছিল যে জানে যে আফ্ৰিকা নিচিনা এখন ৰিজনত য'ত মিনাৰেল ৰিচ হয় ইট ইজ হাই টাইম টু ইনভেষ্ট ইন দিস পাৰ্টিকুলাৰ কান্ট্ৰি তেওঁলোকে আফ্ৰিকাত ইনভেষ্ট কৰিলে কিছুমান পইচা সচাই দি ললে আৰু গোটেই তেওঁলোকৰ ৰিসোৰ্সেছ ব্ল্যাক এক্সপ্লইট কৰিলে গোটেইখিনি এক্সট্ৰেক্ট কৰি ললে হয়নে আজি কোবাল্টৰ ইম্পৰ্টেন্ট কথা আছে আপোনাক গম পাইনে সোলাৰ প্যানেলত আছে তেওঁলোকে তিতিয়াই গম পাইছে কোবাল্ট কেনেকৈ ইম্পৰ্টেন্ট হ'ব পাৰে হে সময়ছত যিমান প্ৰাইসত তেওঁলোকে লৈছিলে আজিৰ দিনত যদি আমি চাওঁ কোবাল্টৰ প্ৰাইসটো লাইক 400% ইনক্ৰিজ হ'ল ইমানখিনি শুট আপ হৈ গৈছে জাস্ট ইমাজিন ৰাইট সো ইয়াৰ পৰা আমি কি গম পালো আফ্ৰিকাটো আফ্ৰিকাই হৈ আছে হয়নে তেওঁলোকৰ হে ইমান কন্ডিশন ইমান সাংঘাতিক ধৰণে কো ড্ৰাস্টিক চেঞ্জ আনা নাই কিন্তু চাইনাৰ ইকোনমি উইথ ওভাৰ ইয়াৰ্স আৰু বেছি ষ্ট্ৰং হৈ গৈ আছে মানে সো ইয়াতে আমি দেখিছো যে ডেভেলপ কান্ট্ৰিজ ব্ল্যাক আৰু বেছি ডেভেলপ হৈ থাকে ইয়েস এটো হয় যে চাইনা এতিয়াও বাকি ওয়েস্টে এতিয়ালৈকে ডেভেলপড কান্ট্ৰি বুলি মানি লোৱা নাই বাট চাইনা তেওঁলোকৰ ইকোনমিক্যালি তেওঁলোক চাবলৈ গলে ইন ৰিয়েলিটি বহুত বেছি ষ্ট্ৰং হৈ গৈ আছে ঠিক আছে কিন্তু ডেভেলপিং কান্ট্ৰিজ বা এনেকুৱা ধৰণৰ আফ্ৰিকা ব্ল্যাক তেওঁলোক একেই আছে হেৰু দেখা পোৱা গল ঠিক আছে সো ধনী হৈ গৈ আছে আৰু পুৱাৰ বিকামিং more poor that is the basic definition right then compromise the welfare of the people residing in the developing countries creates economic disparities among nations and people আৰু সাংঘাতিক ধৰণৰ আমি দেখিছো আনএথিক্যাল কাম কিছুমান কৰে এটা ওয়েস্টে তেওঁলোকৰ নিজৰ যিখিনি গাৰ্বেজ হয় হেখিনি ডাম্প কৰে এনেকুৱা পুৱাৰ কান্ট্ৰিজ আৰু কেইটামান টকা দি দিয়ে just এনেকুৱা মানে সো এই টু the other side of this globalization world হেতু আমি দেখা পাইছো okay so this was all about globalization যিখিনি বুজিব লগা আছিল বেসিক কথাখিনি আমি বুজিলো ঠিক আছে এতিয়া আমি জানো আহক about hyper globalization so hyper globalization এই নামতে সাজেস্ট কৰিছে ৰাইট গ্লোবালাইজেশন যেতিয়া হাইপাৰ হৈ গৈছে এই যিখিনি গ্লোবালাইজেশন এক্টিভিটিজ যেতিয়া এক্সপান্ড হৈ গৈছে বিয়ন্ড দ্য লিমিট then it is termed as the globalization right ideas of kotha jodi sao এইবিলাক hyper globalized world ideas কৰ পৰা আহিলে या উৎসটো যদি চাও so wars are not the norm and economies broadly follow the principles laid down by the late 18th and 19th century economists jun asle Adam Smith and David Ricardo right e Adam Smith hai তেওঁ কিতাবত wealth of nation তেওঁ suggest কৰিছে that if a foreign country can supply us with commodity cheaper than we ourselves can make it better buy it from them right এইটো তেওঁ আইডিয়া দিছিলে এটা ধৰক বাংলাদেশত আমি জানো যে গোটে হাব অফ ম্যানুফ্যাকচাৰিং ইউনিট হয়নে তেওঁলোকে কি কৰে ৰেডিমেড গাৰ্মেন্টস বনায় ইয়া যদি জিন্স এটা বনাবলে তেওঁলোকৰ গোটে ওভাৰঅল কষ্ট যদি 100 rupees পৰিছে হয়নে কিন্তু আমি দেখিছো ইউএস যদি হে একটা জিন্স বনাব যায় কাৰণ পানী দৰকাৰ হয় ইলেক্ট্ৰিসিটি দৰকাৰ হয় সব কৰি মিলি প্লাস জুনে বনাইছে তেওঁলোকৰ লেবাৰ কষ্ট আহি যায় তাত দেখা পোৱা গৈছে 500 মান পৰি যায় হে পাৰ্টিকুলাৰ জিন্সটো বনাবলে সো বেসিক্যালি এটা obvious কথা যে সবে বাংলাদেশকে বিচাৰিব হয়নে মোস্টলি বিকজ বাংলাদেশৰ যিখিনি কষ্ট লেবাৰ কষ্ট বহুত কম হয় হয়নে সো তাতে সবে নিজৰ গাৰ্মেন্টস আদি কৰি তাতে বনোৱায় এটো এতিয়া আপুনি বেনু হয় বুনু হয় বাংলাদেশৰ হে কাৰণটো কাৰণে যেটো ম্যানুফ্যাকচাৰিং হাব হয় অফ ৰেডিমেড গাৰ্মেন্টস এটা যেহেতু দেখিলো ইউক্ৰেইন ৰাছিয়ান ওয়াৰ হল কোভিড পেন্ডেমিক আহিলে সো মানুহবিলাক বেলেগ কান্ট্ৰিজ were less reluctant to invest further in this Bangladesh এটা বাংলাদেশৰ ইকোনমি আপোনালোকে দেখিছে বহুত ডাঙৰ তেওঁলোকৰ ডিগ্ৰেড হৈ গৈ আছে হয়নে বাহিবিলাক যিকি নহক so that was the basic concept of this but on the other side of the coin আমি যদি চাও আমাৰ যদি ইতিহাস আমি চাও হিষ্ট্ৰীত আমাৰ কি হৈছিল আমাৰ ভাৰতবৰ্ষত আসলতে হে হ্যান্ডিক্ৰাফটস সকলো বনোৱা হয় বহুত কষ্টৰে সবে বনাইছিল হয়নে নিজৰ ক্ৰিয়েটিভিটি আদি কৰি বনাইছিল কিন্তু হে সময়ছোৱাত আমি দেখিলো যে গুটে চিপ ফৰেন গুডছৰে গুটে ডাম্প কৰি দিলে আমাৰ ভাৰতবৰ্ষত আৰু হেখিনি কিনিব লগা হল
কম দামো হয় তেনেকে কি হল গুটে আমাৰ rural economy আমাৰ handicraft industry গুটে ruin হৈ গল সেই বস্তুটো আমি চাব লাগিব that is a balance needs to be established ইমানো বেছি কৰিব নালাগে যাতে সব ধ্বংস হৈ যায় এই hyper globalization হেতুৱে হয় বহুত বেছি expand কৰি দিছে হয়নে Ricardo said that the countries could produce even things in which they has no absolute advantage what mattered was comparative advantage right ইয়াৰ বিষয়ে আমি অলপ পাছত ভালকে বুজিবলৈ চেষ্টা কৰিম The second golden age of hyperglobalization was propelled by the belief in comparative advantages right okay it a different phases of kotha jodi sao so the first golden age of globalization eto arambho hoisile was between the 1870 to 1914 when world trade in the goods surged from 9% to the 16% of GDP iman besi hel hoise aru he homoysote first world war hoisile hetu monot rakhibo hone দ্বিতীয় যেটো golden age of globalization hoy the era of hyper globalization start hoy gol 1990 বা 2008 চনৰ 2008 চনত কি হৈছিলে ৰিসেশন হৈছিলে হয়নে হেতু মনত থব গ্লোবাল ট্ৰেড ইন দ্য গুডছ soared from the 15.3% to 25.2% of the world GDP so তাৰ পিছত যেটো হাইপাৰ গ্লোবালাইজেশন চিফ প্ৰটাগনিষ্ট মই অলৰেডি কৈছো আটাইতকে জুনে ফায়দা ললে ৰাইট জুনে আটাইতকে বেষ্ট মেড the use of this particular globalization is China that emerged as world factory and mega trader China's share in the world merchandise trade has risen from 1.8% in 1990 right 1.8% as in 1990 whereas 2012 ত 11.1% increase হৈ গল এটা আপোনালোকে সব বিভিন্ন ধৰণৰ কান্ট্ৰিজৰ বিভিন্ন ধৰণৰ ষ্টেক আছে টাইৱান এটা সেমিকন্ডাক্টৰ তেওঁলোকে গুটে প্ৰভাইড কৰে টু দা ওয়াৰ্ল্ড তাত বহুতখিনি ষ্টেক আছে আমাৰ ভাৰতবৰ্ষে services provide কৰে right তেনেকে চাইনা ফ্যাক্টৰি হয় right তাতে তেওঁলোকৰ মোবাইল ফোন আদি কৰি তাতে অ্যাসেম্বল কৰে সো তেনেকা কোৱাত হাব হৈ গৈছে right কিন্তু এটা আমি দেখিলো 2022 চনত formally ended this hyper globalization আৰু মন কৰিব hyper globalization always stands towards making this world a unipolar সে এফালেই আমি চাব লাগিব মানে কিন্তু যেটা আমি দেখিছো যে 2022 চনৰ যিখিনি ইউক্ৰেইন ৰাছিয়ান ওয়াৰ হল আগতে আমাক ইউএসএ জিজি কয় যে ইৰানৰ পৰা তেল নলবি ৰাছিয়া পৰা নলবি ইয়াপালো বাট এটা আমি দেখিছো আমাৰ নিজৰ সুবিধা অনুসৰি আমাৰ ইন্টাৰেষ্ট কি আছে আমি হেতু ওপৰত ভিত্তি কৰিহে আমাৰ ডিসিশন বিলাক লৈ আছো আমাৰ ফৰেন পলিসি বিলাক ষ্টেবল কৰি আছো হয়নে হেখিনি আমি চোৱা উচিত আৰু এটা আমি আকো এটা বস্তু জানি থোৱা উচিত যে in 1996 journalist Thomas L Friedman said no two countries that both have McDonald's have ever fought a war against each other right to মনত থব he propounded this thesis just when the world has entered a new era of what Arvind Subramanian who became the chief economic advisor to the Indian government termed the hyper globalization right এনেকা আহিব পাৰে who termed the word hyper globalization তেতিয়া আমি কব পাৰিম যে Arvind Subramanian all right okay এটা assumption of dog commerce যদি চাও এটো একো নহয় জাস্ট আমি যে সবৰ লগতে যে কমাৰ্স কৰি আছো হেতু আসলে এটা পিস এস্টাবলিশ কৰে কাৰণ এটা দেখিছো চাইনাৰ লগত আমি ডাইৰেক্ট এটা ফাইট কৰিব পাৰিম কাৰণ we are dependent on China বহুত ক্ষেত্ৰত আমি চাইনা ডিপেন্ডেন্ট হৈ আছো ৰাইট আমি ট্ৰেড কিমান কৰি আছো তেওঁলোকৰ পৰা The idea states that trade makes men less prone to violence and irrational behavior. Apnake bhaibo pare etu keneke hobo pare, but it is actually happening, right? That's the beauty of economics. The French philosopher Montesquieu said that commerce is a cure for the most destructive prejudice and peace is natural effect of trade. Hekane bohute asolte suggest kore je amar jehetu Pakistanor logot iman sambandho bhal nohoy. So in that case eta trade koribo lage. Eta China logot jodio amar iman beya choli ase, right? Ami dekhi asu bare bare amar juddho hoy thake. Verbal juddho hoy thake ami dekhibo nwaru. Hoine amar recently amar Rhinoceros hoisile. কিন্তু আমাৰ ট্ৰেড এক্টিভিটি চলি আছে সো দ্যাট ইজ হোৱাট শিল্ডিং আস ৰাইট হে ট্ৰেড এক্টিভিটিজ আসলে ৰখাই থৈছে হে ওয়াৰ টু হোৱাট হেখিনি আমি জনা উচিত অলৰাইট ওকে সো এটা হাইপাৰ গ্লোবালাইজেশন ইম্প্যাক্ট সমূহ আমি চাই লোৱা উচিত এই হাইপাৰ গ্লোবালাইজেশনৰ ফলত ইকোনমিক ইম্প্যাক্ট কি হৈছে সকলোৰ বস্তু এটা ব্যালেন্স ৰখাটো ভাল
হয়নে হি ব্যালেন্সতকে যদি সীমা পাৰ হৈ যায় even amrit becomes poison right if taken from basic যদি সেৱন কৰে so hyper globalization impact সময় যদি আমি economic impact চাও fast and economic growth হৈ আছে ঠিক আছে মানিছো optimum resource utilization হৈ আছে right কিন্তু income inequality আমি দেখা পাইছো হয়নে the end of nation states এটা সবৰ প্ৰত্যেকখন কান্ট্ৰি right আমাৰ গুটে বিশ্ব জৰিত বা আমাৰ গুটে ওয়াৰ্ল্ড খনত যিমানখিনি কান্ট্ৰিজ আছে সবৰে কিছুমান ইন্ডিভিজুয়ালিটি আছে right কিছুমান সবৰে কিছুমান এটা ইতিহাস আছে সেইখিনি তেওঁলোকে কালচাৰ আছে তেনেকৈ বজাই ৰাখিছে কিন্তু হাইপাৰ গ্লোবালাইজেশনৰ ফলত কি হৈছে এই নেশন ষ্টেটস নাথাকে হয়নে হেড বৰ্ডাৰলেস ওয়াৰ্ল্ড হৈ গৈছে এটা বহুতে আমাৰ দুখন নিজৰ বিহুটোকে পালন নকৰে বাট তেওঁলোকে ধৰক বেলেগ ওয়েষ্টৰ কিছুমান কালচাৰ ব্ল্যাক এডপ্ট কৰি লৈছে হয়নে so hey black ekotha so political aspects or kotha joti sao promotes world peace yes world peace egothon kore ami dekhisu je china logot ami eta loge hoi wars war logane kintu excessive interdependence hoi jay hoine hey black or karone ki hoise nije ami kisman decision lobo nwaru trend of global rules ahi jay eta dekhisu WTO ami যেহেতু আমাৰ ফাৰ্মাৰ সকলক এমএসপি দিব বিচাৰো হয়নে যাতে তেওঁলোকৰ উন্নত হক আৰু কিমানে সুইসাইড কৰি আছে ফাৰ্মাৰ সকলৰ যেহেতু ইনকাম বেছি নহয় বাট WTO এ না মানে আমাক ফোর্স কৰিছে যে আমি এমএসপি দিব নোৱাৰো সো এটা গ্লোবাল ৰুল আহি গৈছে ইয়াত কোবাত নহয় কমাত আমাৰ থ্ৰেট টু ডেমোক্ৰেসি নহয় জানো ডেমোক্ৰেসি মানে কি যত আমি ইন্ডিপেন্ডেন্ট হয় অফ আওৰ ওন ডিসিশন হে ব্ল্যাক থ্ৰেট আহি গৈছে হয়নে দিস এক্সেসিভ ডিপেন্ডেন্স অফ MNC and FDI এনেকা হৈ পৰিছে বহুত বেছি ডিপেন্ডেন্স হৈ গৈছে ইম্প্যাক্ট sovereignty of autonomy of nations which is very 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 important right এখিনিটো হৈ গৈছে ইম্প্যাক্ট ইকোনমিক ইম্প্যাক্ট পলিটিক্যাল ইম্প্যাক্ট এটা যদি আমি কালচাৰ ইম্প্যাক্টৰ কথা চাও enormous exchange of ideas right এখিনিটো ভালে হৈছে যদি গঠনমূলক কামত যদি লাগি যায় right exchange of ideas of all but ruining existing traditional cultures হৈছে হয়নে আমি দেখি আহিছো তাছত creates tension between winners and losers এটা ইমান হে টাসল এটা হৈ গৈছে যে USA চাইনা আকো ওভাৰ পাৱাৰ কৰিব বিচাৰিছে এই ব্ল্যাকৰ কাৰণে কি হৈছে বেলেগ কান্ট্ৰিজ ব্ল্যাকো এট ষ্টেক আহি গৈছে হয়নে বেলেগক জাস্ট ইউজ কৰা হৈছে যে কেনেকে প্ৰক্সি ওৱাৰ কৰো নেকি এটো কৰো নেকি হেতু কৰো নেকি তেনেকা হৈ গৈছে তাছত এক্সক্লুজন অফ নন পাৰ্টিসিপেটিং কান্ট্ৰিজ ৰাইট যদি তেওঁলোকৰ হে ৰুল মতে নচলে এক্সক্লুড কৰি দে ইৰানক যেনেকে স্যাংশনস লগাই দিছে তাছত ৰাছিয়াক স্যাংশন লগাই দিছে এটা ঠিক আছে ৰাছিয়া বেয়া কৰিছে ইউক্ৰেইনৰ লগত ওৱাৰ কৰি বাট এট দ্য সেম টাইম আমি এটো চাব লাগিব যে ৰাছিয়াক ইনষ্টিংক্ট কৰা হল তেওঁলোকক এক্সপানশনিষ্ট পলিসি যুত নেটো এক্সপান্ড কৰি তেওঁলোকৰ হে হেজিমনিটো তেওঁলোকৰ হে সভৰেইনটি ব্ৰিজ কৰা হল হেখিনি আমি চাব লাগিব আৰু ইউনিপোলাৰ ওয়াৰ্ল্ড ইন্টেনশন ৰাইট যেটা হয় অকল USA যে কব হেটোৱে মানিব লাগিব তেনেকা হৈ পৰিছে বাট যেহেতু এতিয়া এই হাইপাৰ গ্লোবালাইজেশনৰ চেইন টু ব্ৰেক হৈছে আমি দেখিছো এটা মাল্টিপোলাৰ হে ৰিজিম এটা আহি গৈছে হয়নে আমাৰ এটা ইন্ডিয়া বেলেগ কান্ট্ৰি লগতো এটা সম্বন্ধ সাইপ্ৰাছ নিচিনা কান্ট্ৰি যিখিনি ইমান ইম্পৰ্টেন্ট নাছিলে আমাৰ হেইবিলাকৰ লগতো আমাৰ সম্বন্ধ এটা ভাল হৈছে মাল্টিপোলাৰ হৈ গৈছে যে অকল এফালে USA যি কব হা হা না না তেনেকা নহয় নিজৰ ষ্টেণ্ড আমি ৰাখিব পাৰিছো নিজৰ আমাৰ ইন্টাৰেষ্টখিনি আমি এটা শিল্ড কৰিব পাৰিছো ঠিক আছে এটা hyper globalization impact on the Indian society joti ami sao a promoted production based on competitive advantages এইটো কথা কৈছিলো যেটো আমি পাতিছিলো অলপ আগতে যে যেটো ডেভিড ৰিকাৰ্ডো কৈ আছিল হয়নে যে absolute advantage what matter was competitive advantage এটা দেখিছো যেহেতু চাইনাই গুটেখিনি তেওঁলোকে বস্তুখিনি নিজৰ ফালে লৈ লৈছে গুটে আপোনাৰ ধৰক resources আদি কৰি সব তেওঁলোকে stock pile কৰি ৰাখিছে হে ক্ষেত্ৰত ইন্ডিয়া যত আমি জানো সেমিকন্ডাক্টৰ ইউনিটস বহুত বেছি নাটনি হৈ গৈছে আৰু টাইৱানে ব্ল্যাক চিপ আদি কৰি হে কৰে কিন্তু যেহেতু চাইনা গুটে stock pile কৰি আছে সো আহিব লগে দিন ব্ল্যাকত যদি আমাৰ গাড়ী সাৰি আমি বনাবই নোৱাৰো কেনেকে হ'ব মানে এটা এখন গাড়ী ডেলিভাৰি কৰিবলৈ ইমান টাইম লাগে কিয় মোস্টলি বিকজ সেমিকন্ডাক্টৰ যিখিনি স্কাৰচিটি চলি আছে এটা যত আগতে আমি সেমিকন্ডাক্টৰৰ কথা ভাবাই নাছিলো এটা কম্পাৰেটিভ এডভান্টেজৰ কাৰণে আজি আমি সেমিকন্ডাক্টৰৰ কাৰণে ইনভেষ্ট কৰিব লগা হৈছে হয়নে এইবিলাক কিহৰ কাৰণে হৈছে এই হাইপাৰ গ্লোবালাইজেশনৰ ফলত হৈছে কাৰণ সবে গ্লোবালাইজেশন ফলত নিজৰ ম্যাক্সিমাম এক্সট্ৰাক্ট কৰিব বিচাৰে ইয়াৰ ফলত যদি আমিয়ে নাপাও আমাৰ ইন্ডিয়া যদি ডিপ্ৰাইভ হৈ থাকে এইবিলাক তেতিয়া আমাৰ ভৱিষ্যতটো আসলতে এট ষ্টেকত গুছি আহিব পাৰে সেই ক্ষেত্ৰত
আমি এটা semiconductor units উপৰত ফোকাস কৰিছো right কিন্তু 5 years ago আমি দেখিছো it may not have considered this to be worth spending taxpayer money right so this is the impact of hyperglobalization on the Indian society okay so based on this topic a particular means answer writing practice question has been brought up kali a question to attempt koribo moving forward our next topic is taken from the Assam Tribune sorry and this particular topic is important from GS paper 5 also GS paper 3 right zero rhino poaching in Assam in 2022 and this is such a positive news right so current context to hoise recently Assam's chief minister announced January 1st that no rhinos were poached in the state in 2022 such a positive news right ইয়াৰ বিকজতে আমি দেখিছো rhinoceros ব্লাক ইমান এটা ইনোসেন্ট জীৱ তেওঁলোকক খদায় পোচ কৰা হৈছে মোস্টলি বিকজ অফ দেয়াৰ হৰ্ন টুনো কি আছে জাস্ট কেৰাটিন হে আছে মানে কিন্তু তেওঁলোকক কিছুমান এটা ভুল এটা মিথ আছিল যে ইট ট্ৰেডিশনাল চাইনিজ মেডিচিনৰ কাৰণে ভাল ৰাইট কিউৰ এ ৰেঞ্জ অফ এইলমেন্টস ফ্ৰম ক্যান্সাৰ টু হ্যাংওভাৰস এন্ড অলসো এন এপ্ৰোডিসিয়াক ৰাইট এটা তাত কি আছে কেৰাটিন আছে আমাৰ নখ জি আছে আমাৰ চুলিত জি আছে হে একেখিনি বস্তুৱে এই গড়ৰ হৰ্ণত আছে বাট ষ্টিল এবলাক পোচ কৰে ৰাইট এবলাক দেখি আমি দেখিছিলো যে আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰ তেও হাজাৰ হাজাৰ হৰ্ন এটা জ্বলাই দিছিলে এই হৰ্নস ব্লাক জ্বলাই দিছিলে বা যিখিনি আসলতে তেওঁলোকে ধৰি ৰাখিছিলে হয়নে যি পোচাৰ্ছ অপা যিখিনি তেওঁলোকে এক্সট্ৰেক্ট কৰিব সক্ষম হৈছিলে জাস্ট টু সেন্ড এ মেসেজ that these horns are of no use right Aru ataikete bhal khobor je in 2019 the Assam government constituted a special rhino protection force to keep a check on rhino poaching and related activities at Kaziranga National Park so ei jitu gothon koila hom sarkare it was a very dynamic special protection force right telokok aso satellite phones o dia hoisile bahut khin telokok equipment dia hoisile aru aji dinor ami dekhilo they were able to protect our rhinoceros right Okay. Ita Indian rhinoceros kotha jodi sao the rhinoceros is the biggest of the 3 rhinos of Asia and along with the African white rhino is the biggest of all rhino species right it is single black horn identities it along with the gray brown hide and thick skin folds giving it an armor plated look yeah hoise right distribution kotha jodi sao the Indian rhinoceros is found only in the Brahmaputra valley parts of North Bengal and parts of southern Nepal এইখিনি আমি জানি থটো ভাল যে কোড এই Indian rhinoceros to পায় যদি হুডি দিয়ে যে found in only Brahmaputra valley বা North Bengal আপোনালোকে এটো ভাবি নাছে এই North Bengal South Nepal নো কত থাকিব Brahmaputra তে থাকিব বুলি এটো রাইট মাইথু নাহিব এইখিনিৰ জায়গাটো পায় ঠিক আছে in India rhinos are mainly found in Kaziranga National Park, Povitra Wildlife Sanctuary, Orang National Park, Manas National Park in Assam, and Jaldapara NP and Gorumara NP in the West Bengal Dudhwa Tiger Reserve in Uttar Pradesh, right? Eikhini jagat asolte amar one horn rhino to poa jay. Population kotha jodi sa according to the WWF there are around 3700 Indian rhinos in the wild today. Right? Aru Ahomot Kaziranga National Park alone has 2613 animals. Eto monot hobo kiman ase eta Ahomor Kaziranga National Park ot 2613 ta gor ase thik ase there are more than 250 other rhinos in the Orang Povitra and Manas National Park conservation status kotha jodi sao IUCN red list mote vulnerable hoy wildlife protection act যেটো 1972 schedule 1 ত ৰখা হৈছে highest protection দিয়া হৈছে আৰু sites ত appendix 1 ত প্লেস কৰা হৈছে ঠিক আছে ইয়াৰ পৰা আমি গম পাইছো যে যদি আমাৰ ইচ্ছা থাকে এটা গুড পলিটিক্যাল উইল থাকে ডেফিনেটলি এনেকা টাৰ্গেট বিলাক আমি achieve কৰিব পাৰিম ৰাইট এইখিনি আমি আসলে মেইনছটো লিখিব পাৰো এথিক্সত যদি কিবা প্ৰশ্ন আহে হয়নে এইবিলাকত আমি মেনশন কৰি দিব পাৰিম okay Moving forward, our next topic is taken from the PIB. Ayush aims to open new avenues with smart initiative for quality research in Ayurveda. And this particular topic is important from GS paper 3 perspective. Current context to say recently the National Commission of Indian System of Medicine NCI
Assam, and the Central Council of Research in Ayurvedic Science, and the two prominent institutions under the Ministry of Ayush, Government of India, for regulating medical education and conducting scientific research respectively, have launched SMART program, right? And a SMART program to launch korise. So a SMART program to ki hoy actually. SMART refers to the scope of mainstreaming Ayurveda research in teaching professionals, right? Etu kora hoise. Abar Bharat borkhot asote iman khini Ayurvedic okhod ase, hone je heblak itiao kisman he tribal knowledge kisman ase apolake hunise sake Pasighatot egoraki mohila ase teo e Ayurvedic through cancer patients hok যিকোনো পেইন আদি কৰি ব্লাক হিল কৰি আছে থ্ৰু আয়ুৰ্বেদা সো এইবিলাক অন মেইনষ্ট্ৰীম কৰিব বিচাৰিছে যত এইবিলাকৰ একো সাইড ইফেক্টছ না থাকে হনে ইনস্টেড ইট ইজ আ নেচাৰ ফ্ৰেন্ডলি অলসো সো এইবিলাক মেইনষ্ট্ৰীম কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিছে the smart program is aimed to boost scientific research in priority health sector research areas through ayurveda college and hospitals so this is about smart right smart e ki koribo basically jikhini ayurveda hoy ekhini asole besi research koribo besi R&D koribo aru tar asole health benefits ki hoy suppose ashwagandha ki hoy hone tar benefits hokol ki hoy kiman porimanor kod dile keneke bhal hobo ei blak asole research koribo. So the proposed initiative is conceptualized with the objective to identify, support and promote innovative research ideas in healthcare research areas including osteoarthritis, iron deficiency anemia, chronic bronchitis, that's what ebla mo bhalke pronunciation koibo no rheumatoid arthritis, obesity, diabetes mellitus, that's all psoriasis, generalized anxiety disorder, there's a non-alcoholic fatty liver diseases, etc. Right? এই ব্লাকৰ ওপৰত আসতে আমাৰ আয়ুৰ্বেদিক যিখিনি এই প্ৰকৃতি আমাক দিছে দান কৰিছে সেইখিনি আসলে ৰিসাৰ্চ এণ্ড ডেভেলপমেন্ট কৰি এই ব্লাক ৰোগ বিলাক কেনেকে তেওঁলোকে ভাল কৰিব পাৰে এই ব্লাকৰ ওপৰত ৰিসাৰ্চ এণ্ড ডেভেলপমেন্ট কৰি ঠিক আছে ইয়াতে আমি জানি থোৱা উচিত যে প্ৰফেসৰ BS প্ৰসাদ যোন প্ৰেসিডেন্ট of the board of Ayurveda hoy NCI Assam tao koise the large network of Ayurveda college and hospital across the country is an asset for the country in terms of its healthcare and needs. The network has not only been offering healthcare services in hardest time but it also contributed significantly in terms of healthcare research in the country. The SMART program will certainly motivate teachers for taking up projects in designated areas of healthcare research and create a large database. All right. Okay. So this SMART initiative was launched by the Vaidya Jayant Deo Pujari, chairman of NCIM, and Professor Ravindra Narayan Acharya, Director General of CCRAS, in the presence of Professor BS Prasad, President Board of Ayurveda, and other senior officials, right? Value addition kotha jodi sao jeto Union Ministry of Ayush hoy, right? Then the Ministry of Ayush was set up in the 9th of November 2014 to revive the knowledge of traditional Indian system of medicine. It focused on education and research in the field of Ayurveda, yoga, naturopathy, Unani, Siddha and homeopathy. This is Ayush yar pa ahise. Ayurveda, yoga and naturopathy, Unani, Siddha and homeopathy. ঠিক আছে আৰু Minister of Ayush কোন হয় সৰ্বনন্দ সোণোৱাল. Okay, so based on this particular topic, a particular prelims based question has been brought up. Then a question to attempt koibo. And moving on to our last topic, it is taken from the Assam Tribune. Historic Hawa Mahal of Gauripur to become museum. Now this is important from GS paper 1 personality perspective, GS paper 5 also at the same time ito prelims oto hudibo pare. Thik ase? Current context to hoise on 2nd of January 2023, the family of folk legend Pratima Borua Pandey ceremonically handed over Hawa Mahal, her residence and icon of Gauripur Zamindari estate of Matia Bagh, to the Culture Affairs Department of State Government for its restoration and preservation, right? Jod asolte amar Pratima Borua Pandey teo amar ohomor gaurav hoy amar ohomor sampod hoy teo jod jommogrohon koise teo residence to asolte
যেটো হাৱা মহল আসলে এটো এটা অসম সৰকাৰ গটাই দিয়া হৈছে যাতে তেওঁলোকে এটো ৰিস্টোৰ কৰক আৰু প্ৰিজাৰ্ভ কৰি ৰাখিব পাৰিব ঠিক আছে The family also handed over more than 12 bighas of land at Matiabag to preserve the life and works of the Padma Shri Award winner, as also filmmaker Pramathesh Chandra Borua and the history of the Gauripur Zamindari estate. ঠিক আছে এইটো আছে মহলটো দেখিছেনে এটো ৰিস্টোৰ কৰিব আছে এটা এনেকা ধৰণৰ ৰিস্টোৰ আৰু প্ৰিজাৰ্ভেশ্যন যেটা কৰিব মিউজিয়ামলে যেটা ৰূপান্তৰ কৰিব মানুহবিলাকে গৈ যে চাবখিনি আৰু তেতিয়া they will feel great about their heritage right হে তেওঁ কামখিনি আৰু আমি এপ্ৰিশিয়েট কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম আহিবলগীয়া জেনাৰেশ্যনটো এটা বহুতে নাজানে কোন হয় ৰাইট তেওঁ কামখিনি তেওঁ ইমানখিনি কৰি থৈ গৈছে অৰিহণাখিনি আৰু ৰেসপেক্ট আদি কৰি ট্ৰিবিউট কৰিব পৰা যাব হয়নে So it is located on the bank of river Godadhar. South. এনেকা ধৰণৰ প্ৰশ্নবোৰ ইম্পৰ্টেন্ট হয় যদি আহে হাৱা মহল of Assam is located in the banks of which river এনেকা যদি খুদি দিব পাৰে হেকনি ব্লক জানি থটো ভাল যে গদাধৰ হয় ঠিক আছে the construction of the hawa mahal was completed in the 1914 এইটো মনত থকাটো উচিত costing of 3.2 lakh at that point of time he সময়ছোৱাত 1914 not 3.2 lakh was a massive amount of money right The government of Assam paid an amount of 15.20 crore to the family members of Pratima Pandey Borua for parting with the ownership of the ancestral property. The government also acquired a number of rare photographs, oil paintings, all weapons, historic items belonging to the historic Gauripur estate. The government's aim is to complete the renovation and restoration work by December this year and open Hawa Mahal for the public from the January 1st 2024 right aha bosor pai ami asote visit koribo parim thik ase all right so yar dwara ami jani thatu bhal amar Pratima Borua Pandey bikhoy thik ase which is very important she was an Indian folk singer ne from the royal family of Gauripur in western Assam Dhuburi district right hetu teo asolte o egoraki Indian folk singer asile jon royal family belong koisle of Gauripur in the western Assam Dhuburi district thik ase she was the daughter of Prakritish Chandra Borua titu laljiu teo kwa hoisle and niece of the filmmaker Pramathesh Borua of Devdas fame thik ase ne Known as the doyen of the Gwalporia Lokogit folk song, the Pratima Borua Pandey was awarded the Padma Shri and Sangeet Natak Academy for her pioneering efforts in popularizing Gwalporia Lokogit. Right? Gwalporia Lokogit taoi asole bahut besi popularize koile. She is best known for her Gwalporia Coach Rajbongsi, Kamatapuri Desi song Hostir Konya and Mur Bohu Mahot Bondhure. Thik ase? Biography film kotha jodi sao a documentary film made on her life and work by the noted filmmaker Probin Hazarika Hostir Konya jar naam asle ekhini prelims perspective important hobo pare right won national film award for the best biographical film in the 1997 right earned great appreciation and created waves at the South Asian Film Festival in the 1998 so it is very important eto monot thatu bhal Hostir Konya ঠিক আছে all right so with this amar session to imante samapto hol thank you for watching this video aru apnalogor jodi kiba doubt ase ba kiba feedback dibologa ase kindly amar comment section dibole napahoibo till then bye bye